Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Удмуртиын 8150 ужтэк кылемъёс пусъемын. Кылем ар кутсконэн ӵошатыса, со 21,5 процентлы ӧжытгес. Ужтэк пукисьёслэн лыдзы ваньмыз сямен ёросъёсын кулэсмиз. Ужаны быгатӥсь муртъёс пӧлысь 1 процентлэсь ӧжытэзлэн ужзы ӧвӧл. Экономикаын югдур тупатскемен валче, вакчиятэм ужан дыре выжтэмъёслэн лыдзы но кулэсмиз. Али соос 1700 пала. Лариса Вершинялиналэн верамезъя, калыкез уже интыянъя ёзэсэ мийым 72 сюрслэсь трос вакансиос сярысь ивортонъёс вуизы. Валлярын сярысь со 12 процентлы ичигес. Нош вакансиослэн ӟечлыксы вылынгес луиз. Тросгес ини 15 сюрслэсь ятыр уждун ӵектӥсьёс. Калыкез уже интыянъя ёзэсъёс пыр мийым 36 сюрс адями уж шедьтӥз. Гурт музъемъёсты уже кутымтэ понна штрафъёс йылӥзы. Музъемъёссэс гырымтэ-кизьымтэзы понна та кузёос таберезэ 3000 манет тыроно луозы. Кивалтӥсьёс 50 сюрс, нош юридик муртъёс 200 сюрс. Озьы ик тужгес но бадӟым штрафлэн быдӟалаез юнматэмын — 500 сюрс манет. Гурт музъемъёсты уже кутымтэ понна штрафъёсты йылэтонлэн мугез валамон, сыӵе учыръёс йыло. Кылем арын шаерамы та ужпумъя 2000-лэсь трос эскеронъёс ортчытэмын. Со улсын 1300 шекъёс шараямын. Валлярен ӵошатыса, со 70 процентлы тросгес. Куронъёсты чурытатон югдурез умой пала берыктыны юрттоз, оско ӧнерчиос. Африкан чумаез вӧлмыто кыр парсьёс. Элькунысь ветеринария управление ивортэмъя, та ласянь сюлмаськон югдур кылдӥз Ростов, Тула но Смоленск улосъёсын. Ӧнерчиослэн валэктэмзыя, висён вӧлме кыр парсьёслэн интыысь интые ветлэменызы, улон-сиськон интыоссэс вошъяменызы. Озьы та висён улосысь улосэ выжыса шаерамы но вуыны быгатоз, шуо ветеринаръёс. Угось берло аръёсы шаерамы, тужгес но инкуазь паркъёсын, шӧдскымо йылӥз кыр парсьёслэн лыдзы. Ӧнерчиос чакламъя, африканской чума элькунамы вуиз ке, ыштонъёс миллиард манетъёсын люкаськыны быгатозы. Угось та черлэсь эмъюм ӧвӧл на. Висён шараяськем интыын вань парсьёсты быдтоно луо. Кызьы шуо калыкын, висёнэз эмъянлэсь сое палэнтон дунтэмгес усе. Соин ик кышкытлыко черен нюръяськонлы шаерамы бадӟым саклык висъяське. Нош кыӵе лыдзы шаерамы улӥсь мукет пӧйшуръёслэн, тодмо луоз куартолэзе. Ар кутсконысен элькунамы кыр пӧйшуръёсты лыдъян-чотан ужъёс ортчизы. Элькунмыя 1000 пала маршрутъёс чакламын вал. Соосъя ӧнерчиос дасо сюрс иськемъёсты ортчизы. Та ужын али но выль технологиосты уже куто. Ужамы кутӥськом спутниковый навигатор, и со полностью адӟытэ, кыӵе трек, кӧня ветлэмын, кӧня километр ортчемын, кӧня, ну, пӧтиоссэ, конечно, блокнотэ гожъяно всё равно. Блокнотысь уже поттоно со электронный трек шуиськом. И со электронный трекъёсыз татчы вот полностью со 1000-лэсь трос чакласа, и уже формулаосын чотаса, тодӥськом, кӧня асьме республикаын уло вот сыӵе пӧйшуръёс но тылбурдыос. Туннэ арын нылпиослы удмурт фольклоръя семинар ортчоз. Со радъяське элькунамы культуралы сӥзем арез усьтон улсын. Программаын лекциос, чеберлыко киужъёсъя, шудон технологиосъя мастер-классъёс. Семинаре пыриськозы нылпи садъёсын, покчи классъёсын дышетскисьёс, библиотекаын ужасьёс. Дышетонъёсты нуозы Удмурт кун университетысь тодосчиос, Кузебай Герд нимо гимназиын «Шудон корка» проектэз нуисьёс. Гуртысь егит дышетӥсьёслы коньдонэн юрттэт. Куинь ар ӵоже гуртысь школае ужаны вуэм дышетӥсьёслы арлы быдэ 30, 60 но 80 сюрс манет тырыны быгатозы. Коньдонэн юрттэт 2015-тӥ арысен тырыны малпамын. Нош дырто-а егитъёс гуртъёсы, тодӥз Надежда Николаева. Александр Санников Вуж Какся школаысь егит дышетӥсь. Кылем арын со Удмурт кун университетэз йылпумъяз. Али вордскем гуртаз пиналъёсты физкультуралы но ОБЖ-лы дышетэ. Первый месяц сложно было, потому что идёт знакомство с детьми, как бы привыкаешь, к детям привыкают, они к тебе привыкают. А так ничего сложного не было. В университете это всё преподают. Работа сама нравится. Работать можно, остаться в деревне на будущее. Возможно, планирую. Егит ӧнерчиосты Вуж Какся школаын туж возьмало. Али дышетӥсьёслэн шоро-куспо арлыдзы 45 арес. Тужгес но кулэ математикая но информатикая дышетӥсьёс. Рос-прос ужаны татын луонлыкъёс вань. Школа тужгес устоосыз пӧлы пыриз. Выльдэмын компьютеръёс, ноутбукъёс, басьтэмын интерактивной ужтӥрлык. Озьы ке но школаын ужасьёслэн сюлмаськонзы вань. Егит дышетӥсьёс лыктӥзы ке, соослы улон инты ӧвӧл. Одӥг вакытэ школьной квартираос ведь вал, сэре соос пуктӥськемысь дугдӥзы. возизы, и всё, милям али некытчы даже адями ке даже лыктӥз, только квартира кин ке но доры, пересь доры, а яке кыӵе ке но юртэ сое пыртыны, кин ке адямиос уг уло. И туж тани кулэ вылэм, тани «Земский доктор» программа вань кузя, вот если гуртысь дышетскисьёслы ке луысал сыӵе программа. Нош таиз ини Можгалась педколледж. Куинетӥ курсын дышетскись Настя Зорина вордскем гуртаз бертыны малпа. Гуртам берто ужаны, отын возьмало монэ. Кытын? Кионгуртын, Вавож районын. Начальной школаын дышетӥсьёс пенсие потыны ӧдъяло, соин ик интыос, кызьы шуод, бушао, соин ик возьмало ини отын выль специалистъёсыз. Озьы ке но тросэз дышетскисьёс гуртэ мыныны уг дырто. Малпасько городэ кыльыны. Малы ке шуоно, гуртын ӧжытгес дышетоно луоз нылпиосты. Городын соос тросгес, но соос, кызьы шуод, марзэ ке но соослэн потенциалзы бадӟымгес. Гуртэ мынонтэмзы сярысь егит ӧнерчиос ӵемысь тазьы верало: ӧвӧл улон инты, ӧжыт коньдон, ляб интернет. Кылсярысь, кылем арын Можга ёросэ 10 егит дышетӥсьёс лыктӥзы. Сизьымез школаосы, куинез нылпи садъёсы. Можга ёросысь дышетонъя управлениын верало: коньдон юрттэт гинэ егитъёсты гуртын уз возьы. Ну, со сярысь али тани малпасько, туж уг оскиськы солы, этот, кӧня ке юртто, со 30, 60, 80 сюрс сётыса. Со, может быть, уксё понна адями лыктоз, кык-куинь ар ужалоз но кошкоз. Мынам малпанъя, первой интыын должен луыны адямилэн мылкыдыз мед луоз школаын ужаны. Со пиналъёсыз мед яратоз. Нош ёрос егит ӧнерчиослы быгатэмезъя юрттӥськоз. Али дышетӥсьёслы коммунальной юрттэт понна коньдонэз берыкто, премиос сётъяло. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мусо удмурт кырӟан. Калыке вӧлмем удмурт кырӟанъёсын сыӵе нимо бичет потӥз та нуналъёсы шаерамы. Калыклэсь куронъёссэ лыдэ басьтыса, сыӵе кузьым лэсьтӥз «Удмуртия» издательство. Сборникысь котькуд адями яратоно кырӟанъёсызлэсь кылъёссэ шедьтыны быгатоз. Самой туала вакытэ вӧлмем удмурт кырӟанъёс, Бекмановлэн, Ганьковлэн но, Плотниковалэн кырӟанъёсыз, кудъёсыз зэмзэ но ӝӧк сьӧрын пукыку, мылкыдэз ӝуто и улэм потэ шуэ дыръя, шуо. Сочиын Олимпи шудонъёс азьланьтӥсько. Удмуртиысь лыжник Максим Вылегжанин Олимпиадаын кык ӵошатсконъёсы пыриськоз на: классика амалэн спринтэ но марафонэ. Шаерысьтымы мукетыз куасэн бызьылӥсь Константин Главатских озьы ик 50 иськемъем стартэ потоз. Вылегжанин спринтын ӵош бызёз Никита Крюковен туннэ. Нош марафон Олимпиадалэн берпуметӥ нуналаз, 23-тӥ тулыспалэ. Максим Вылегжанин Олимпи шудонъёсын кык пол стартын вал ни. 30 иськемъем скиатлонын со ньылетӥ вуиз, нош эстафетаын азвесь медаль басьтӥз. Нош Константин Главатских понна 50 иськемъем марафон Олимпиадаын нырысетӥ стартэз луоз. Тӥни ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.